Asuntu ne'e hato'o husi Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares, hafoin enkontru ho Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino, iha salaun enkontru gabinete VPM Palásiu Governu Dili, segunda-feira ne'e. Nia hateten, kona-ba lian ofisiál Tetun no Portugés, iha eskola sira hanorin ona lian ofisiál rua ne'e, tanba profesór sira ne'ebé hetan formasaun ba lian Portugés, liuhusi INFORDEPE, no iha kooperasaun ho governu portugeza. Aleinde ne'e, iha eskola CAFE, no Ministériu Edukasaun mós iha programa Pro Portugés, ne'ebé halo ona teste ba profesór sira, balun ho grau ki'ik liu, governu trasa ona formasaun sira atu responde tuir nesesidade ida-idak nian. Kona-ba lian ofisiál Tetun no Portugés, ne'e eskola sira hanorin Tetun no Portugés. Profesór sira formasaun ne'ebé mak ba lian Portugés mós, liuhusi INFORDEPE, iha kooperasaun ho governu portugeza, ita mós iha eskola CAFE, i mós iha Ministériu Edukasaun mós iha programa Pro Portugés, ne'ebé mak ita halo tiha ona teste ba profesór sira, sira oferese grau, balu grau ki'ik liu, iha trasa ona formasaun sira para responde tuir nesesidade ida-idak nian. Esforsu ita halo kontinua, maibé fila fali ba ida-idak mós atu haka'as ita-nia an atu aprende. Mezmu ke ita halo formasaun, maibé kuandu ema lakohi aprende mós, rezultadu sei la di'ak. Tanba ne'e la'ós governu la tau importánsia. Governu investe maka'as tebes iha dezenvolvimentu lian Portugés, lian Tetun ita sei prosesu hela, maibé iha lian Portugés ita halo investimentu ida, ita agora daudaun iha tinan-tinan ita iha mais de 10.000 estudantes eskola CAFE, ne'e mós, ida-ne'e mós governu tau orsamentu. Nia afirma, kona-ba lian ofisiál rua ne'e, la'ós governu la tau importánsia, maibé governu investe no tau importánsia maka'as iha dezenvolvimentu lian Portugés no lian Tetun. Daudaun ne'e, lian Tetun sei iha prosesu hela, maibé Portugés sei halo investimentu kada tinan iha estudante rihun resin iha eskola CAFE, no ida-ne'e governu mak tau orsamentu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.